so much. Xa ndizidlala undiyakholwa kuyise unamandla wonke. Xa kuyi-Thursday umama beseWesile bayazi kokuba xa kwi-Wednesday, kwi-Thursday kungena i-Thursday manyano. So bengiphuma ngesikolweni ekuseni, ugogo bakanokuthi mekabuya ku-Thursday manyano, before sawuhlala phansi ngimfundele iBhayibheli, bekazothi, "Qinisa, cela ungiculele undiyakholwa." So if it happens xa ndizawuqala inkonzo ndiziva ngathi andizivi kakuhle, I always go back to undiyakholwa, because ndiyamazi ukuthi xa ndithe ndiyakholwa kuyiswile unamandla onke umdali wezwe, I get an assurance that uThixo useyehlile. Bethi xa sayiqala, I just sing, vuma, athi vuma undiyakholwa. I couldn't understand, but I understand it now. So if it happens xa ndizawuqala i-devotion ngive kokuba andimanga kahle, I'll always revert back to undiyakholwa. Into yakho ngizawuthi xa sawuvula, ndiyakholwa kuyise onamandla onke. Sheni xa ndisitsho njalo ndifikelwa amanye amagama. Xa ndilungisela lo mcimbi ekuseni, fika xa sijonge emthandazweni, khona into endivuka phezu kwayo.